Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, hnub no kuv yuav yub kua txob, ces yuav tab tom yuav muab cov yub kua txob no coj los tsau dej kub kom nws huam los yog kom nws su rau ib pliag mam li coj mus ntim hauv cov niag tais tais yees no. Tsau no mas tsau kom nws tuaj sai thiab. Ntau heev lauj. Ua zoo neb nce saum koj nchuav na. Txhob nce, txhob nce, nce saum koj nchuav lawm. Ib pliag kuv mam tso nej saib xwb. Tsau dej no li uas 4 xuab moos. Yog tias muaj tshuaj, yuav laib tshuaj tab laj los rau los kuj laib, tab sis tsis muaj tshuaj tab laj ces rau li no xwb. Muab dej sov coj los tsau noob kua txob na. Cov dej no mas tseem kuaj kuaj tiam sis mas cia ib pliag kom txias zog kom nws kov laib rau mam li hliv rau hauv. Txhob ua kub kub thiab, yog ua kub heev dhau cov noob kua txob tuag tas thiab. Ua sov sov li uas 30 40 oo xas xwb. Yog kov tsis tau li lawm ces yuav ua rau cov yub kua txob siav tag lawm. Sov sov ces sov, tab tom sov ces tsawv kub ces tsawv xwb. Yog kub hais tias kub mas tsis zoo, sov. Ces 4 xuab moos ces mam li muab rho los ua kom qhuav qhuav ces mam coj pais rau hauv no. Txhob kov lawm, ib chim mam li tuaj saib na. Tsam no cov ib tog tas ces muab cov no yawm ua tseg xwb na. Cov no cov ntab, cov no cov tsis qoos. Yuav cov tog hauv yog cov thiaj li qoos. Muab yawm li no pov tseg tag, yim cov no pov tseg tag ces au cov hauv mam li coj cov hauv coj pem ua xwb thiaj tuaj zoo. Cug hauv cov kua hauv. Ua tov av ne. Ob pawg av, ob pawg av ho ib pawg xua, xua hlawv, pawg no yog xua quav qaib, cov qaib hauv nkuaj, cov no yog xua lwj. Ces ob pawg av ho peb pawg xua sib tov no ces mam muab coj ua yub. Av ob npaug ho lwm yam ces ib yam ib npaug. Thaum no yog thaum muab do ib ke. Sib khiav lawm. Muab zuaj no kom sib xyaw zoo thiab. Av mos mos txhob ua lub li thiaj li. Thaum tov tau ces xua thiab av zoo ib yam no. Ces mam li coj los ntim rau hauv cov niag no. Hnub no tuaj ua noob kua txob. Rau noob ces rau li no, rau ib lub no ob lub, ob lub ob lub. Lwm hnub tuaj ces tseem muab dob ib tug pov tseg, tseg ib tug xwb. Cov tsis thaij kom tas los tsis tau ua no. Ces yog av los npoog rau. tas. Tim no ces ho zig tshuaj rau kom ntsaum txhob kwv thiab, zig tshuaj los yog zig dej kom nws noo thiab ntsaum txhob kwv thiab. Me nyuam yaus ntim av los zem kawg nkaus li. Ntim laij ces coj pem teem cia. No, coj teem cia zoo. Teem ib tshooj no yog 10 daim, ces teem muaj 100 tawm daim ces ntim li cov no tsuav cov to. Ntim noog tag muab ywg dej cia ces nqa ntaub tuaj npog, tsis yog ntaub ya has, ntaub pam nyias nyias thiab ntawd, coj tuaj npog kom txhob ntshav txhob kub thiab txhob raug cua. Tsuav ob kab no nrad.